Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, assalatu wassalamu ala habibil mustafa Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Saudara sekalian yang sama-sama mengharap ridho Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah bertemu lagi di kesempatan yang berbahagia ini di dunia maya ya. Kita semua lagi dan lagi panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat yang Allah berikan kepada kita semua, terkhusus nikmat iman, nikmat Islam, dan nikmat Ramadan yang mulia yang saat ini kita sedang berada di dalamnya. Semoga di hari-hari Ramadan yang penuh berkah ini kita semua bisa memanfaatkan waktu untuk mengisi dengan amal-amal terbaik sehingga bertambahlah catatan kebaikan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan goalnya yaitu kita semua termasuk orang-orang yang bertakwa dan mendapatkan kebaikan daripada takwa kita semua. Amin ya rabbal alamin. Saudara sekalian yang sama-sama mengharap ridho Allah Subhanahu wa taala, di kesempatan kali ini kita akan membaca manaqib atau riwayat hidup tentang sosok perempuan mulia, sosok wanita mulia, ibu kita semua, Ummul Mukminin, yaitu ibunya orang-orang beriman, yaitu Sayyidah Khadijah, yang mana di tanggal 11 Ramadan itu adalah hari wafatnya Sayyidah Khadijah. Mudah-mudahan dengan kita membaca manaqib ini bertambahlah kecintaan kita kepada Sayyidah Khadijah, sehingga dengan kecintaan tersebut menjadi sebab Rasulullah cinta kepada kita semua. Rabbi nas'aluka bi hurmati sayyidatina Khadijah zawjatul Mustafa ajil lana bil farijah. Ya Allah, dengan keberkahan Sayyidah Khadijah kami bertawasul kepadamu ya Allah. Semoga Engkau berikan kepada kami semua kemudahan, kelonggaran waktu ya, dan pertolongan. Amin ya rabbal alamin. Jadi kitab ini yang di hadapan kita semua yaitu manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra, dinukil dari kitab Ad-Durus Tsamin ala Hidiyatil Muhibbin fi Manaqib As-Sayyidah Khadijah Ummul Mukminin, disusun oleh ayah guru Kubah atau guru Munawar Kampung Melayu, dan dari kitab Busyra ya, susunan Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki. Mudah-mudahan bagi yang membaca manaqib ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya mujibas sa'irin. 11 Ramadan, yang hari tersebut adalah hari di mana tepat haul wanita paling mulia, yaitu istri baginda Rasulullah SAW, Ummana Khadijah Al-Kubra. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum ya Ummul Mukminin Sayyidatina Khadijah Al-Kubra radhiyallahu taala anha. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahirnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Keturunannya daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Manakala Allah Subhanahu wa taala menghendaki kepada beliau mendapat kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik, akhlaknya terpuji dan jujur, dikenal namanya dengan Muhammad Al-Amin. Maka Sayyidah Khadijah menawarkan kepada baginda Al-Amin untuk didagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah baginda Al-Amin ke negeri Syam membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya Maisarah
supaya membantu baginda Al-Amin dalam perdagangannya. Ketika sampai di Syam, semua dagangannya habis laku dengan untung yang sangat banyak. Setelah itu kembali baginda Al-Amin ke Mekah. Setibanya beliau di Mekah disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang, gembira dan ucapan terima kasih. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak baginda Al-Amin serta keberhasilan dalam perdagangan, maka tertanam di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta kepada baginda Al-Amin. Ditambah lagi cerita dari Maisarah akan keajaiban yang terjadi pada baginda Al-Amin dalam perjalanan berdagang ke negeri Syam. Di antaranya awan yang mendung dan selamat dalam perjalanan, unta yang tunduk dan patuh, perjalanan yang cepat sampai dan mudah. Mengenai cerita yang demikian itu, maka bertambah kuatlah cinta Sayyidah Khadijah kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh akan Nafisah binti Umayyah untuk menanyakan hal keadaan baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Nafisah kepada baginda Al-Amin dan bertanya, "Wahai baginda Al-Amin, wahai Muhammad, apa sebab engkau belum menikah?" Maka jawab baginda Rasulullah SAW, "Aku tidak punya apa-apa." Berkata Nafisah, "Bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik akhlaknya, keturunannya mulia, elok rupanya dan kaya raya menginginkan diri engkau?" Maka jawab baginda Al-Amin, "Siapakah?" Maka berkata Nafisah, menjawab Nafisah, yaitu Khadijah. Dijawab oleh baginda Rasul, "Sesungguhnya aku lihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlak terpuji, bijaksana dan terpelihara dari pekerjaan kaum jahiliyah." Kemudian musyawarahlah baginda Al-Amin dengan bapak-bapak saudara beliau dan mereka semua setuju. Maka mendapatlah keberuntungan dunia akhirat. Sayyidah Khadijah menikah dengan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairul bariyah. Kemudian datanglah pembesar-pembesar kaum Quraisy menyaksikan pernikahan tersebut. Lalu Abu Thalib, bapak saudara baginda, berkata, "Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kami daripada zuriyah Nabi Ibrahim alaihissalam, menjadikan kami sebagai pembersih Baitullah, pelayan tanah haram dan pembesar Quraisy. Kemudian daripada itu anak saudaraku ini Muhammad bin Abdullah tidak ada bandingannya, walaupun ia tidak kaya tetapi akhlaknya terpuji, keturunannya mulia. Sesungguhnya telah meminang ia akan Khadijah binti Khuwailid dengan mahar yang telah ditentukan. Demi Allah, kejadian ini sangat besar dan perkawinan ini sangat mulia." Kemudian berkata Waraqah bin Naufal, "Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kita daripada pembesar dan pemimpin Quraisy, dan keturunan kalian semua dari pembesar-pembesar Quraisy yang mulia, dan kami sangat gembira dengan terhubungnya kekeluargaan dengan kalian. Kemudian saksikanlah wahai kaum Quraisy bahwasanya aku kawinkan Khadijah binti Khuwailid dengan Muhammad bin Abdullah dengan mahar 400 dirham." Kemudian berkata Abu Thalib, "Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kesedihan dan kedukacitaan berkat perkawinan ini." Maka baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau menikah berumur 25 tahun dengan Sayyidah Khadijah berumur 40 tahun. Maka mengadakan walimah baginda dengan menyembelih 2 ekor unta, dan adalah Sayyidah Khadijah salah seorang istri yang paling banyak membantu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika baginda Nabi pergi berkhulwat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidah Khadijah menyiapkan makan dan keperluan baginda, maka dengan sabar dan ridha beliau menunggu baginda Rasul SAW pulang dan menyambut baginda dengan gembira, menghibur dan menyenangkan hati baginda daripada kepayahan ketika beliau kembali dari Gua Hira. Sampai kepada masanya baginda Nabi SAW bertemu dengan malaikat Jibril membawa wahyu yang pertama, maka pulanglah baginda dengan perasaan yang berbeda. Lalu beliau minta diselimuti kepada Khadijah sambil berkata, "Wahai Khadijah, selimuti aku. Wahai Khadijah, selimuti aku. Sesungguhnya telah terjadi sesuatu yang luar biasa pada diriku." Maka Khadijah menjawab dengan kasih sayang lembut dan bijaksana, "Demi Allah, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan engkau hina selamanya. Allah telah menjadikan engkau mulia dan seorang pemimpin. Engkau telah menyambung tali silaturahim. Engkau telah memuliakan memberi makanan tetanggamu. Engkau telah menolong orang yang kesusahan.
Engkau telah memberi hadiah pada orang yang miskin. Engkau telah menolong dan membela orang yang benar. Tetaplah, wahai anak pamanku, engkau telah mendapat kegembiraan. Demi Allah, aku yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak akan memperbuat sesuatu kepada engkau melainkan kebaikan semua, dan aku bersaksi bahwa engkau adalah nabi akhir zaman dan sekarang telah sampai masanya engkau datang. Sesungguhnya telah memberi kabar akan aku oleh Rahib Buhaira dengan kabar yang nyata dan menyuruh ia untuk menikahi engkau 20 tahun yang lalu. Alangkah sempurna akal dan ilmu Sayyidah Khadijah. Perkataan beliau telah menghibur dan menyenangkan hati baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Perkataan beliau telah memberikan apa yang terjadi pada baginda Rasul. Perkataan beliau telah membenarkan apa yang terjadi pada baginda, walaupun beliau sudah yakin lebih dahulu. Perkataan itu selalu diingat dan disebut oleh baginda di hadapan para sahabat. Karena itu beliau mendapat keistimewaan yang banyak tidak terhingga. Adapun sebagian daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, yaitu beliau adalah orang yang pertama kali masuk Islam. Maka dengan sebab imannya Sayyidah Khadijah, Allah Subhanahu wa taala ringankan segala beban yang ada pada diri baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau mendapatkan kemuliaan sebagai istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mendapat keberuntungan dengan berkhidmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyaksikan, menolong dan membela dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya keturunannya terpelihara daripada keturunan kaum jahiliyah, sehingga beliau diberi gelar Sayyidah At-Tahirah, artinya seorang perempuan yang suci, dan masyhurnya dipanggil dengan Al-Kubra, dan nasab beliau bertemu dengan Rasulullah pada keturunan datuknya yaitu Qusay, termasuk daripada Ahlud Darki, ya, Ahlud Darki, yaitu apabila ditawasuli dengan menyebut ya ummana Khadijah Al-Kubra, ya ummana Khadijah Al-Kubra, ya ummana Khadijah Al-Kubra, maka hadirlah beliau di tengah. Beliau mempunyai ilmu dan akal yang sempurna, akhlak yang baik dan terpuji, bijaksana dalam segala urusan, mempunyai firasat yang kuat, semangat besar, pandangan dan pendapat yang tepat, mempunyai keelokan yang sempurna. Orang yang sangat kaya raya dan pemurah, banyak harta dan pembantu perniagaan yang berhasil, sehingga semua hartanya diserahkan kepada Rasulullah SAW untuk dakwah agama Islam. Beliau selalu menghibur dan menyenangkan hati baginda Nabi, senantiasa bersama baginda Nabi selama lebih kurang 24 tahun yang menjalani rumah tangga. Tidak pernah beliau menyakiti hati baginda Rasul SAW. Kemudian baginda Sayyidah Khadijah diberi pangkat oleh Allah afdalu wa sayyidatun nisa, afdalu wa sayyidatun nisa al-alamin, dan istri yang paling utama dari istri-istri baginda Nabi SAW. Beliau mendapat ucapan dan kiriman salam dari Allah Ta'ala dan malaikat Jibril, dan beliau mendapat kabar dari Rasulullah bahwa Allah telah menyediakan untuknya mahliga yang terbuat daripada mutiara. Beliau sangat dicintai oleh Rasulullah, sebagai sabda beliau, sungguh aku telah diberi Allah cinta pada Khadijah, dan aku cinta kepada orang yang mencintainya. Hasil bahwasanya keistimewaan beliau tidak dapat dihitung, anak beliau tidak dapat dibatasi, karena beliau selalu dipuji dan diceritakan baginda Rasul kebaikan dan keistimewaannya. Dikisahkan suatu hari ketika Rasulullah SAW pulang dari berdakwah, beliau masuk ke dalam rumah. Khadijah menyambut dan hendak berdiri di depan pintu. Ketika Khadijah hendak berdiri, Rasulullah bersabda, wahai Khadijah, tetaplah kamu di tempatmu. Ketika itu Khadijah sedang menyusui Fatimah yang masih bayi. Saat itu seluruh kekayaan mereka telah habis. Seringkali tiada bekalan makanan. Sehingga ketika Fatimah menyusu, bukan air susu yang keluar, namun darah yang keluar. Darahlah yang masuk dalam mulut Fatimah radhiyallahu anha. Kemudian beliau mengambil Fatimah dari gendongan istrinya, lalu diletakkan di tempat tidur. Rasulullah SAW yang lelah selesai pulang berdakwah dan menghadapi segala caci maki dan fitnah manusia itu, lalu berbaring di pangkuan Khadijah radhiyallahu taala anha. Rasulullah SAW tertidur. Ketika itulah Sayyidah Khadijah membelai kepala baginda Rasul SAW dengan penuh kelembutan dan rasa sayang. Tak terasa
air mata Sayyidah Khadijah menetes di pipi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga baginda Nabi pun terjaga. Wahai Khadijah, mengapa engkau menangis? Adakah engkau menyesal bersuamikan aku? Tanya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam dengan penuh kelembutan. Dahulu engkau wanita bangsawan, engkau mulia, engkau hartawan, namun hari ini engkau telah dihina orang. Semua orang telah menjauhi dirimu. Seluruh kekayaanmu habis. Adakah engkau menyesal, wahai Khadijah, menjadi istriku? Lanjut Rasulullah SAW tak kuasa melihat istrinya menangis. Wahai suamiku, wahai Nabi Allah, bukan itu yang kutangiskan, jawab Khadijah. Dahulu aku memiliki kemuliaan. Kemuliaan itu telah aku serahkan untuk Allah dan Rasulnya. Dahulu aku adalah bangsawan. Kebangsawanan itu pun aku telah serahkan untuk Allah dan Rasulnya. Dahulu aku memiliki harta dan kekayaan. Seluruh kekayaan itu pun telah aku serahkan untuk Allah dan Rasulnya. Wahai Rasulullah, sekarang aku tak punya apa-apa lagi. Tetapi engkau masih terus memperjuangkan agama ini. Wahai Rasulullah, sekiranya nanti aku mati, sedangkan perjuanganmu ini belum selesai. Sekiranya engkau hendak menyeberangi sebuah lautan. Sekiranya engkau hendak menyeberangi sungai, namun engkau tidak memperoleh rakit pun ataupun jembatan, maka galilah lubang kuburku, ambillah tulang belulangku, jadikanlah sebagai jembatan untuk engkau menyeberangi sungai itu, supaya engkau bisa berjumpa dengan manusia dan melanjutkan dakwahmu. Ingatkan mereka tentang kebesaran Allah, ingatkan mereka kepada yang hak, ajak mereka kepada Islam, wahai Rasulullah. Sayyidah Khadijah adalah istri pertama Rasulullah SAW. Orang yang pertama kali beriman kepada Allah dan kenabian Rasulullah. Orang yang sangat berjasa bagi dakwah Rasulullah SAW dan penyebaran agama Islam. Ibunda Khadijah wafat pada hari ke-11 bulan Ramadan tahun ke-10 kenabian, 3 tahun sebelum Rasulullah SAW hijrah ke kota Madinah. Khadijah wafat pada dalam usia 65 tahun saat usia Rasulullah sekitar 50 tahun. Diriwayatkan ketika Khadijah sakit menjelang ajal, Khadijah berkata kepada Rasulullah SAW, aku memohon maaf kepadamu ya Rasulullah, kalau aku sebagai istrimu belum berbakti kepadamu. Jauh dari itu ya Khadijah, kau telah mendukung dakwah Islam sepenuhnya, jawab Rasulullah. Kemudian Khadijah memanggil Fatimah Az-Zahra dan berbisik, Fatimah putriku, aku yakin ajalku segera tiba. Yang kutakutkan adalah siksa kubur. Tolong mintakan kepada ayahmu. Aku malu dan takut memintanya sendiri, agar beliau memberikan sorbannya yang biasa untuk menerima wahyu, agar dijadikan kain kafanku. Mendengar itu Rasulullah berkata, wahai Khadijah, Allah menitipkan salam kepadamu dan telah dipersiapkan di surga. Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah pun kemudian menghembuskan nafas terakhirnya di pangkuan Rasulullah SAW. Di dekapnya istri beliau itu dengan perasaan pilu yang teramat sangat. Tumpahlah air mata mulia beliau dan semua orang yang ada di situ. Saat itu malaikat Jibril turun dari langit dengan mengucap salam dan membawa 5 kain kafan. Baginda Rasulullah SAW menjawab salam Jibril dan kemudian bertanya, untuk siapa sajakah kain kafan itu ya wahai Jibril? Kafan ini untuk Khadijah, untuk engkau ya Rasulullah, untuk Fatimah, Ali dan Hasan. Jawab Jibril. Jibril berhenti berkata dan kemudian menangis. Rasulullah SAW bertanya, kenapa ya Jibril? Cucumu yang satu Husain tidak memiliki kafan. Dia akan dibantai dan digeletak tanpa kafan dan tak dimandikan, sahut Jibril. Rasulullah SAW berkata di dekat jasad Khadijah, wahai Khadijah, istriku sayang, demi Allah, aku takkan pernah mendapatkan istri sepertimu. Pengabdianmu kepada Islam dan diriku sungguh luar biasa.
Allah Maha mengetahui semua amalanmu. Semua hartamu kau hibahkan untuk Islam. Kaum muslimin pun ikut menikmatinya. Semua pakaian kaum muslimin dan pakaianku ini juga darimu. Namun begitu, mengapa permohonan terakhirmu kepadaku hanyalah selembar sorban? Terseduh Rasulullah SAW mengenang istrinya semasa hidup. Seluruh kekayaan Khadijah diserahkan kepada Rasulullah SAW untuk perjuangan agama Islam. 2/3 kekayaan kota Mekah adalah milik Khadijah. Tapi ketika Khadijah hendak menjelang wafat, tidak ada kain kafan yang bisa digunakan untuk menutupi jasad Khadijah. Bahkan pakaian yang digunakan Khadijah ketika itu adalah pakaian yang sudah sangat kumuh dengan 83 tambalan di antaranya dengan kulit kayu. Baginda Rasulullah SAW kemudian berdoa kepada Allah, Ya Rabb, limpahkanlah rahmatmu kepada Khadijahku yang selalu membantuku dalam menegakkan Islam, mempercayaiku pada saat orang lain menentangku, menyenangkanku pada saat orang lain menyusahiku, menenteramkanku pada saat orang lain membuatku gelisah. Oh Khadijahku sayang, kau meninggalkanku sendirian dalam perjuanganku. Siapa lagi yang akan membantuku? Tiba-tiba Sayyidina Ali berkata, aku ya Rasulullah. Sayyidah Khadijah diwafatkan pada tanggal 11 Ramadan, 3 tahun sebelum beliau hijrah ke Madinah. Dan beliau dimakamkan di Mu'la yang dikenal dengan kampung hujan. Maka dengan kasih sayang turun baginda Rasulullah SAW meletakkan jasad Sayyidah Khadijah dan meratakan tanahnya dengan perlahan-lahan sebagai tanda kelebihan beliau dari istri-istri yang lain, dan beliau wafat berumur 65 tahun radhiyallahu taala anha. Tahun itu disebut sebagai Amul Huzn, tahun kesedihan dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrati Nabiyina Mustafa wa ila Khadijah al-Kubra. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Demikian pembacaan manaqib Sayyidah Khadijah. Semoga dengan kita baca manaqib beliau tambah kecintaan kita kepada Ibunda Khadijah, sehingga dengan cinta itu kita semua dicintai oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehingga ketika kita dicintai oleh baginda Rasul, Allah pun mencintai kita, dan tidak ada perkara yang paling berharga melebihi kita mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma barik lana fi syahrina hadza Ramadan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi bulan kita ini, bulan Ramadan. Semoga Allah Subhanahu wa taala pertemukan kita untuk berjumpa dengan malam Lailatul Qadar dan bisa beramal soleh di dalamnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga kita semua, pasangan hidup kita, anak-anak kita daripada fitnah-fitnah akhir zaman, dan semoga nanti kelak akhir hayat yang husnul khatimah, dan kita semua bisa meneladani daripada perjuangan Ibunda Khadijah, yaitu perjuangan untuk menjaga agama Allah Subhanahu wa taala, untuk memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala, untuk menegakkan syariat agama Allah Subhanahu wa taala. Qul qouli hadza. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.